Ssalamu ɛalaykum wa raḥmat Llah wa barakatuh. Ass-agi ad wen-d-xedmeɣ tamsirt i useggas wis rebɛa n ulmud alemmas. Ihi tamsirt, azwel n temsirt, tirawalt, tinzaɣ deg, nesɛa tinzaɣ deg, seg, ɣer, ɣef, akked yisem. Ihi tinzaɣ d ayen mi neqqar les prépositions neɣ ḥuruf lǧer. Nesɛa deg, d ayen mi neqqar dans s tṛumit, seg, par, ɣer, vers, ɣef, sur, plus le nom. Isem, c'est le nom. Tisestanin neɣ isteqsiyen neɣ les questions. Ihi awalen ideg tella temsertit, tamsertit d ayen umi neqqar l'assimilation neɣ al-indimaj s taɛrabt. Ihi awalen dagini di tefyar yellan deg uḍris. Nesɛa tafyirt tamezwarut. Calwaw yeddu-d ɣef tiṭṭawin-nnes. Tiṭṭawin, tiṭucin. Tiṭucin neɣ les yeux, d ayen umi neqqar les yeux. Ihi dagini les phrases-agi s tcawit. S tcawit. Calwaw, c'est une maladie i yestucin allen. D lɣica-nni yettuɣalen ɣef allen, mbeɛd yettwali ara, ad yuɣal lɛebd yettwali ara. Ihi Calwaw yeddu-d ɣef tiṭṭawin-is, dagini acu d-nnan, nnan-d darar awalen ideg tella temsertit. Anda yella temsertit dagini? Ɣef tiṭṭawin-is. Ihi nekteb ɣef tiṭṭawin, ad d-nini ɣef tiṭṭawin. Ihi dagini i tella temsertit, ɣef akked gar tenzeɣt akked yisem. Iwella-d neɣ yuɣal-d ɣer tmurt-nnes, ɣer tmurt-is zeɛma, ɣer yidurar n Leqbayel. Dagini ihi anda tella temsertit, tella dagi. Ɣer tmurt neɣ ɣer idurar. Ar idurar. Ar idurar, dagi tella temsertit. Yuqa usirem deg wul n Dda Bujemɛa. Ihi dagini yuqa usirem deg wul, amek i d-nenna? Deg wul, deg wul, ma naru deg wul, deg wul. Ihi deg awalen ideg tella temsertit, tafyirt tamezwarut ɣef tiṭṭawin-nnes. Tafyirt tis snat yella ɣer tmurt neɣ ɣer yidurar. Tafyirt tis tlata deg wul. Aseqsi nniḍen. Amek i d-tessusreḍ awalen-agi neɣ كيف نطقت بهذه الكلمات؟ Neɣ amek i ten-id-tneṭqeḍ? Nsusra-d neɣ nenṭeq-d akka. Nnuṭq, ṭariqat nnuṭq, nenna-d ɣef tiṭṭawin, maca ad naru ɣef tiṭṭawin. Ar tmurt, maca ad naru ɣer tmurt. G wul, maca ad naru deg wul, داخل القلب. Dagini ɣer tmurt, إلى البلاد, ɣef tiṭṭawin, dans les yeux. Ihi dagi nruḥ ar iluɣma. Non, dagi ad nruḥ ad cfuɣ, ad cfuɣ. Tanzeɣt d awal armeskil, tusma ur yettbeddil ara. Tinzaɣ tteqqnent isem ɣer umyag. Anagar tanzeɣt n i yetteqqnen isem ɣer yisem. Amedya, axxam n Leqbayel. Neɣ tameṭṭut n taddart, neɣ taqcict n temdint. Tinzaɣ ttwaɛant isem deg waddad amaruz, neɣ ttarrant isem ɣer waddad amaruz s tanzeɣt s n tnila. Ɣer, aha, d-mlilent tenzaɣ deg, seg, ɣer, ɣef, akked yisem, tettili-d temsertit deg ususru, maca ulac-itt deg tira. Ihi dagini zeɛma acu i d-nnan, ma tili tenzeɣt deg, seg, ɣer, ɣef, ad teddukel akked yisem, dagi tettili temsertit. Tettili temsertit, yettbeddil lmenṭeq. Amedya dagini ad d-nini g ubrid, ad d-nini g ubrid, dagi lmenṭeq, maca ad naru deg ubrid. Ad d-nini ɣef uccal. Uccal dagi cukkeɣ d uzzal i mi qqaren uccal neɣ d uffal. Uccal. Ad naru dagi ɣef wuccal. G meṭṭi, seg meṭṭi. G meṭṭi, seg meṭṭi. Ihi dagini iluɣma. Alaɣmu amezwaru. Smed ilmawen s tenzaɣ iwatan. Nreggel. Tidet. Ad tili tɣawsa ufus-inu, ad ruziɣ lǧiban-inu. Ireḍ abernus tuta-nnes, aḍar iggur aẓwer, afus-nnes, afus-is dagi neqqar wagi lemtel, neqqar-as afus-is deg ufus-inu, lḥess-is agemmaḍ-in, dagi s tcawit qqaren afus-nnes deg ufus-inu, lḥess-nnes ajemmaḍ-in, ajemmaḍ-inu. Donc ajemmaḍ d agemmaḍ, agemmaḍ-in tesma loin. Afus-is deg ufus-inu d taqabact, dagi wagi-nni, lemtel-agi qqaren-t i tqabact, afus-is deg ufus-inu, lḥess-is agemmaḍ-in. Icerreg aserwal-ines seg ɣir s iɣir, seg ɣir s iɣir, tusma si rrif ar rrif. Asemmiḍ n uḥeggan yessergigi taɣma n yilef. Asemmiḍ n uḥeggan yessergigi taɣma n yilef. Aḥeggan-agi d yiwen n lweqt akken, ma d-yaweḍ usemmiḍ-is, tusma tellement qerriḥ, iqsiḥ usemmiḍ-is, qqaren-as yessergigi taɣma n yilef, wagi d lmatal neɣ d lemtel. Umbeɛd nesɛa tazabut, ihi alaɣmu-agi amezwaru amek ad t-nexdem. Ad t-nexdem-awen-t-id. Tafyirt tamezwarut, naru, nreggel ɣef tidet. Ihi dagi smed ilmawen s tenzaɣ iwatan. Dagi iluɣma, dinna neqqar tamarin, smed akmil, ilmawen lfaraɣ, sa, bi, tanzeɣt, ḥuruf lǧer, iwatan lmunasiba. Ihi dagi nreggel ɣef tidet. نهرب عن الحقيقة. Ad tili tɣawsa deg ufus-inu, ad ruziɣ lǧiban-inu. C'est-à-dire, ad tili tɣawsa deg ufus-iw, nekk ad ttḥewwiseɣ lǧiban-iw. Ilaq akkagi. Mbeɛd, lmedya ad d-ilḥun. Afus-nnes deg ufus-inu, tusma afus-is deg ufus-inu, deg ufus-iw, afus-is deg ufus-iw, lḥess-is agemmaḍ-in. Ṣafi, deg anar deg. Icerreg aserwal-nnes seg ɣir s iɣir, tusma si rrif ar rrif, deg rrif ɣer rrif. Asemmiḍ n uḥeggan yessergigi taɣma n yilef. Anta dihi tinzaɣ s wacu ara nkemmel, mbeɛd dagi tazabut n imlal. Tazabut dagi ma wen-xedmen tazabut, tekksem azaglu ɣef tayet. Tekksem azaglu ɣef tayet. Dagi anda yella, ilaq ad tefraqem awalen, amyag weḥd-s, isem weḥd-s, tanzeɣt weḥd-s, ar taggara. Wi ten-yesɛan deg udrar, ur yettagad deg uzaɣar. Sani i tettedduḍ, ay aḍar, ɣer uẓar. Temẓi txeddem ɣef temɣer. Yeɣli-d igenni ɣef tmurt. A taḥeccaḍt n ubrid, ɛiwen-iyi deg imeṭṭi. Teffeɣ-d teɣri deg idurar. Teffeɣ-d teɣri deg idurar. Mbeɛd nesɛa alaɣmu wis sin. Err tinzaɣ-a deg tefyar sɣur-k, ɣef, ar, deg, ɣer, neɣ. Dagi fkiɣ-awen tifyar, atan tezga teḍsa ɣef wudem-is. Si temdint ar udrar. Yuɣ-iten deg uqerru. Yuɣ-iten deg uqerru. Dagi yuɣ-itent. Dagi ilaq ad s-rnu ta. Ɣelṭeɣ dagi. Ihi yuɣ-itent deg uqerru. Terra srid ɣer uxxam. Tirect n yirden tesseḍmaɛ. Ihi dagini, asteqsi aneggaru. Aru taseddart tameẓyant ideg aha tgelmeḍ adeg i k-yewwin ul-nnek, tusemma, اكتب فقرة قصيرة، وتصف فيها عن مكان أخذ عقلك أو، c'est-à-dire tettxemmimeḍ fell-as aṭas, aṭas, neɣ amkan i tḥemmleḍ, adeg i tḥemmleḍ, ad t-id-tgelmeḍ, tusemma تصفه. Ihi dagini xedmeɣ-awen-d aglam-iw nekkini, mi kunwi tzemrem ad txedmem acu nniḍen. Ihi deg taddart-iw iwumi qqaren Tiẓmatin, tella yiwet n tala di tlemmast-is, aman-is d isemmaḍen, ɣur-s snat n teblaḍin imeslen, iqeɛden, nessirid deg-s neɣ sufella iceṭṭiḍen. Tusemma sufella n teblaḍin-agi nessirid iceṭṭiḍen, nekk d yessetma d yessi-s n ɛemmi. Mi newweḍ, ad nacer tabelyunt, nacer tabelyunt n waman isemmaḍen. Ad nekkes aḍil. Dagi mačči aḍis, aḍil. Aḍil neɣ ayen umi neqqar tiẓurin. Nekkes aḍil Ad nekkes aḍil yulin tizemrin, ad nacer tabelyunt, ad yismiḍ. Mi nekfa, ad s-neqqim. D amkan i yeqqimen deg wallaɣ-iw ar tura, normalement. Sekmen ɣer tura. Ihi ssarameɣ d ayen i wen-d-yusan yeshel. C'est-à-dire tfehmem. Ma tesɛam isteqsiyen, siwlet-iyi-d neɣ ceggɛet-iyi-d les commentaires. Ur tettut ara ad txedmem abonnement. Ad tekkim, ad txedmem abonnement bac ad wen-d-yettaweḍ ujdid. Imi llan kra i d-icetkayen belli ur d-xdimeɣ ara timsirin, neɣ ur d-xdimeɣ ara. Ihi ssarameɣ-awen tameddit igerrzen, ar tamsirt nniḍen, ncallah.